Thugenna tomno hong neihsak dingin ah Central Zomus panin ah General Secretary Sia Stephen Mang khutbetna tawh muak ni. I biak Pasian in ah Zomi ding hong piansak ei Zomite talent tuamtuam hong pia in ah thugen siamna, lasak siamna, music tum siamna cihte talent tuamtuam hong piak lakah music tum siamna hi zongin ah, lasak siamna hi zongin ah, music tawh kisai in ah talent hong piakte makai pawlkhat Topa in ah hong koih a, makaite lungsim ah leitung bup a huam in ah Zomite sungah lasak siam khangthakte pahtawi thei lehang cih lunggulhna kinei a, tua lunggulhna tungtawn panin ah 2015 kum panin leitung bup a huamin lasa siamte kaikhawmin tuate pahtawina nei lehang, lapsangna khat nei lehang cih lunggulhna kinei a, Global Zomi Idol cih dingin a kikhensat a, Global Zomi Idol Season 1, 2015 kum in ah kibawl hi. Koi tengah final, grand final tungsak ding hiam ci-in a kikum a, kikupna om a, a masa penpen ahi USA ah pan ni kici in ah USA ah kibawl in ah Global Zomi Idol Season 1 ah winner hong ngah hi. Lengthe, tun Lengthe suakta Idol Mungpi, hehpihna tawh hong dinsak pak leh. Zomite khangthak lasiam tampi tak pahtawi nuam, lamsang nuam i hih manin ah ci-in ah mi leitung bup a huam in ah mi 20 teelkhiat dingin ah kingaihsun a, gam tuamtuam panin ah top 20 kaikhawm ding cih geelna le ngaihsutna kinei in, tua teng a lamto hi hang ci ziau mawk leng pen mipi in zong tha ngah lo ding ahih manin ah ci-in ah kidemna dan khat bawlsak in ah a min title khat pia in ah Global Zomi Idol winner ci leng hoih ding hi ci-in ah mi i lunglut theih nadingin ah winner khat teel dingin ah kikhensat hi. Tua hi a, a dangte a 20, a top 20 in ah i laptoh nop ahih manin ah a vekun a kilamto takpi in ah Season 1 a kipan in ah winner a ngah lo lasiam minthang tampi tak hong omkhia hi. Tua bangmah in ah Season 2 pen koi a kibawl ding cih in ah kikupna kinei a, kum li halta a kum ngana ta in ah bawl lehang cih ngaihsutna kinei a, Season 2 pen 2020 ding hong hi hi. 2020 kum hong hi ding hi. Tua hi a, tua hun pen koi mun leitung bup ah Covid virus tawh kibuai ahih manin ah bangmah mah kigel thei lo. Lockdown a kipan ahi zong a tuamtuam, vai tuamtuam, sihna manna tawh kiom ahih manin ah hih peuhmah nungta lai ding maw, sih le hin kikal in ah i mun tek a kiom ahih manin ah Season 2 peuhmah lungsim a ngaihsut a zong kinei zo lo hi. Tua ciangin ah 2020 Season 2 ding kim lai pen a diakdiakin ah Kawlgam bangah haksatna tuamtuam kituak lai hi. Covid bek hi lo in ah a kikap vit cih dan piante pawl khawng zong tam ahih manin ah lem het lo a lem het lo tampi tak om in ah Kawlgam pan bang diakdiakin ah hih Global Zomi Idol tawh kisai bang Central Zomus i propose na le cih le makaihna suak ahih manin ah cin a diakdiakin ah a Central a bulpi Kawlgam pen haksatna dongtuahna mite a zah sangin ah a zah nih in a kithuak ahih manin ah lungsim ah zong kingaihsun zo lo hi. Tua ci kawmkawm in ah Pasian hong hehpih in ah i Covid teng zong hong dai zaw deuh ci ni, hong dai toto in ah bangbang hi leh hih i nasep pen khawl lo ding hi hang, hanciam kik ding hi hang ci-in ah kingaihsun a, level, sorry, Season 2 ding ahi 2020 a i bawl ding pen 2022 in a kibawl zo pan a, koi mun a tungsak hiam cih leh India Lamka i Zogam khuapi ah tungsak hi hang. Tua tengah winner hong ngah hi sanggamnu Mang Nun Mawi, Mawipi. Hehpihna tawh hong dinsak pak leh maw. Den ciangin ah hong zai ziahziah ding uh hi maw. I Lengthete in ah Mawipi in ah winner hong ngah in ah Season 2 ah zong lasiam tampi tampi tak mah a top 20 mah uh in ah, amau mun tekah kizang bek tham lo in leitung bup ah mun tuamtuam ah kizang kawikawi, kisam kawikawi cih bangin ah, lasiam tampi tak hong khangkhia hi. Tua bangmah in ah, tua tawh kizawi tawn toto in ah season 3 pen 2015 kum a masa, 22 kum a nihna, a thumna ciang pen 25 kum ding hi mawk ahih manin hong tung vat e. Hong tung vat ahih manin ah tu kum in ah a bawl hi hang. Tua hi in ah tu tunga pen bang hang hiam, hih tenga bang hang kibawl hiam cih leh Malaysia pen, Malaysia panin a mundang paikhiat ding pen hamsa ahih manin ah Malaysia gam zuan lehang, a dang tengin a zuan lehang lem ding hi cih ngaihsutna tawh Malaysia hih dingin a kikhensat hi. Tua hi a, Malaysia a diakdiakin ah haksatna tuamtuam, Kawlgam a diakin a Kawlgam haksatna hi ta leh a tuamtuam, haksatna tuamtuam pan India hi zongin haksatna tampi tak kituak tek in ah a khangnote kipaikhia ahih manin a tamzaw pen Kawlgam ah kiom nawn lo in ah khangno a tamzaw pen Malaysia kiom ahih manin ah Malaysia mah focus ni ci in ah Malaysia a bawl dingin a kikhensat hi. In ah tutung in ah season 3 pen Malaysia a bawl hi hang. Tua hi in ah hih Global Zomi Leng Idol cih tawh kisai a beisa in ah season 1 lai in ah Global Zomi Idol cih zang hi hang. Idol pen, idol i cih kammal pen ei kammal hi lo a, mi a i kawm ahih manin ah, a nei pen ei hi lo hi hang maw. Mi a i kawm ahih manin ah idol cih pen kammal hoih mahmah in mi outstanding, people's admire, mite i pahtak, mite i etpi etsang maw. Min pahtawina ngah ci ni, outstanding cihna hi a, lasakna lamah idol cih pen kam hoih mahmah hi. Ahi hangin ah 2015 season 1 lai in ah kikumkum in ah ei min khat om thei le hoih ding hi ve aw kici hi ci. Ahi hangin ah, a min ding pen kingaihsun khia zo pak lo in ah bangbang hi leh idol ci photphot ni kici in ah season 1, 2015 kum in idol a ci hi hang. Global Zomi Idol season 1. Season 2 hong tung in ah tutung peuhmah laih ni kici in ah makaite kikumkum kikumkum in ah a min ding ngaihsun khia zo lo lai in ah idol mah ci to phot lai ni ci in ah 2022 ah zong Global Zomi Idol season 2 a ci hi hang. In tutung season 3 pen pelh peuhmah bel i min phat lai hamtang ding hi hang kici leuleu in ah kikum kikum kum in ah, Pasian in zong hun sa ta hi ding hi ven maw. Idea hoih nono hong suak in ah i pu i pate in ah lasakna i kei leh a khuang a ging thei, a ging khia thei, sound lam ci ni maw, sound lam tawh kisai in ah a gen uh ciangin ah zak nop, a kei leh i bil hong vut, a kei leh hong sukha, hong zo cih dan a ging khia thei khat a gen uh ciangin ah lengthe tawh na na genteh uh ahih manin ah lengthe bang zai oih siam, lengthe bang a khuang kelkel ci in ah Zola oih siamte bang lengthe bang a ci a, a na genteh uh kammal khat ahih manin ah, aw hih hoih mawk lo ding maw ci in ah kikumkum in ah i Zomite in ah, hih a khuang thei a kei leh i bil a zak nop tawh kisai a, i genna a sang penpen, a level sang penpen, a top penpen ci ni, a hoih penpen a i tuat ahi lengthe ahi hi. Tua ahih manin ah Global Zomi Idol cihna mun idol pen lai in ah lengthe ci lehang nuam pah lo hiam ci in ah Global Zomi Lengthe a ci hi hang. Tua ahih manin ah, hih lengthe tawh kisai research cih dan zong hi sam kei in ah ka et leh Google, ka et leh bang ci hiam cih leh hih cicada, Mangte cicada ci in ah, tua pen insect ci ni, ganhing lakah sound a gingkhia, a ngaih penpen, a produce thei penpen pen cicada hi ci maw kai ve. Lengthe i khuan banga hi cia a neu khat pen tua zah a a ngaih zo a dang om lo. Lengthe pen a top na na hi. Tua ahih manin ah lengthe pen koi mun teng om hiam cih ka et ciangin ah leitung mun khempeuh a tamzaw tham a leitung bup na na om mawk e maw. In ah America bang nak tam mahmah, Africa bang nak tam mahmah, Europe gam nak tam mahmah. Ei pen gamlak khawngah, mualtung khawngah va vak hi lial man khol lo ahih manin ah i za khol kei kha hi ding hi ven. Tam mahmah in ah nungin ah Shan gam ka zinna khat uah mualtungah viewpoint khat ah ka paina uah lengthe ngah tam lo mahmah. Hihte, a inntekte kiang ka dot leh, hihte bang na ci uh a, Zo lengthe na ci uh hia ka ci leh, ci het lo a tuampi khat hong ci uh e maw. Lengthe pen nak tam mahmah leitung bup ah om hi. Tua ahih manin ah leitung bup Zomite a huam a, a huam a khangnote pantah nuam i hih manin ah lengthe banga zai oi siam a khuang kelkel Zomi khangthakte lamto nuam i hih manin ah Zogam ah a khuang ahi Zo lengthe bek focus lo in ah leitung bup ah om lengthe khempeuh a huamsak nuam i hih manin ah Zo lengthe ci tektek lo in ah lengthe a ci hi hang. America a om lengthete zong a huam hi hang. Maw? Hi in ah Zo lengthe ci a a khat bek ah i gen khak ciangin ah, a lengthe mahmah i gen ciangin ah Zo lengthe kici a, ahi hangin ah Zo lengthe banga khuan siamte ci a i zat ciangin ah lengthe a ci hi hang. Lengthe bang khuan siamte ci in ah i zang hi. Nih nih a, den a kong gen mah bangin ah tua bangin ah a lawhnop ding ah i gen zong hi a, lengthe cih ciang mi pawlkhat a buai om thei manin a ci in ah tawmkhat hong gen beh hi ing. Tua hi in ah hih tawh kisai buaina ding om het lo in ah Zo lengthe banga khuan siam kelkel Zomi lengthete aw a ci hi hang tuni in maw. Zo lengthe banga khuan siam khuang kelkel Zomi lengthe, Zolia Zotangte aw a ci hi hang. Tuni in ah Global Zomi Lengthe ci in ah tu in ah a laih ta hi hang a, tuni a kipan in ah, tuni a kipan ci ni, tu season 3 a kipan in ah Global Zomi Lengthe a zang toto ta hi hi. Tua ahih manin ah nidang a idol a ngahsate zong lengthe tawh laih ahih manin ah lengthe mungpi, lengthe a niangpi cihte zang hang a, zaknop mahmah in ah hong hoih mahmah, zaknop mahmah, etlawm mahmah zong kilawm mahmah mai hi. In ah khum ngaungau mai hi maw. Kuamah a i kawm hi lo, kuamah a i khelh hi lo ahih manin ah zaknop in ei a mahmah, ei own mahmah, ei i mu pai, Kawlpau le za kawm pak leng, ei copyright maw. Ahih manin ah kisuangta khet lo a zat ziahziah ding hi mai hi maw. Tua ahih manin ah Global Zomi Lengthe season 3 a kipan ta hi hang. Tua ahih manin ah Zomite Topa hong piak talent, tuni in ah a diakdiak in ah contestant-te kidem cih lungsim hi lo in ah mi 20 ahi thei zah in ah leitung bup panin mi 20 pen hong kaikhawm hi ung a, na 20 un ah na vek hong lamto, hong laptoh sawm ah Malaysia hong sam hi ung. Tua ahih manin ah tua mi 20 teng in ah khat ngah khawm thei lo ding na hih manun ah, khat hong kiteelkhia ding ahih manin ah tua khat a ngah lote pen a kia hi lo hi maw. Kia cih bang om ngei lo hi. Bang hiam cih leh no i gam tek panin ah muan mahmah, suan mahmah le outstanding mahmah ci a kong teel tek uh, kong sap uh ahih manin ah no pen a top ta hi uh teh, leitung bup Zomi a dingin ah a top hi uh teh maw. Note tungah kuamah om nawn lo hi. Tua ahih manin no pen kia ke ngei nawn lo, ke ngei nawn lo ding, na min uh ke ngei nawn lo ding. Tu in ah leitung bup in ah na min uh hong zang suak ding a, Zomi Music Uplift Society ah, Zomi Music Uplift na ah, Zomi Music laptohna ah pen no pen a top ah om den ding na hi uh hi. Tua ahih manin ah tu tungin ah la nong sa ding uh a, dawngkuk nong sa ding uh a, dawngkuk nong sak khit ciang un ah mi nga teelkhia ding hi hang. Tua hi in ah a dang teng a kia hi lo hi maw. Kei kia hi ngei cih lungsim peuhmah pua lo ding hi hang maw. Mi nga kiteelkhia ding a, tua nga lak panin mi khat teelkhia ding ahi hi hi maw. Tua hi in ah nga teelkhiakna ngah lote pen ke ngei lo, Zomi Music lapsangna ah pen no pen a top ah hong kikoih den hi cih tua na phawk ding uh contestant-te tungah hong pulak nuam ing. Mimal kim Topa'n thupha hong pia ta hen.